Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil balap. Wah, bagus sekali. Wah, keren sekali mainannya. Terus sini. Kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada banyak mainan. Wah, ada mobil ambulan juga teman. Wow, kita mulai dari sini. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada mobil bus pariwisata. Wah, keren sekali. Terus sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada hammer eskavator. Wow, mantap sekali. Eskavator pencapit kayu, teman. Taruh sini. Selanjutnya, lihat teman-teman. Di sini ada reaper eskavator. Wow, keren sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk molen. Wah, bagus sekali. Spin mixer, teman. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk tangki. Wow, mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil ambulan. Wow, bagus sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil road sweeper. Wow, keren sekali. Taruh sini. Selanjutnya, lihat teman-teman. Di sini ada gravel eskavator. Wih, mantap sekali. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil fire control. Wah, bagus sekali. Taruh sini. Selanjutnya, lihat teman-teman. Di sini ada mobil rescue. Wah, keren sekali. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk sedang membawa eskavator. Wah, mantap sekali. Taruh sini. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk molen. Wow, besar sekali. Taruh sini. Wah, yang terakhir teman, ada mobil truk tangki Pertamina. Wah, keren sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman, semua mainannya sudah dimasukkan dalam keranjang. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Sampai berjumpa di video selanjutnya. Bye-bye.